Tìgbàlà lójú, tìgbàlà lójú o, ọ̀rẹ́ lè sá ohun tó wọ́n, èmi mọ̀ pé tìgbàlà lójú, mọ́mí tìgbàlà lójú, prọfẹ̀tẹ̀ tìgbàlà lójú o, ọ̀rẹ́ lè sá ohun tó wọ́n, èmi mọ̀ pé tìgbàlà lójú. Ó yá o, gbogbo olóríire pátá, gbogbo ọmọlẹ́yìn Jésù Kristi, ó yá ká wá lọ kó lóríire. Àpótí yá o, gbogbo ọmọ Orímọ̀ládé, ó yá ká wá lọ kẹ́ni retí sọjọ́ bí. Àlọ́dún tún ti kọdún lóde tòní sẹ́ o, gbogbo ọmọ ìyanu olópin pátápátá, ó yá ẹ jẹ́ a jọ ká lóríire ìyá alálùbáríkà tí sọjọ́ bí. Ìyá gbogbo àwọn ọmọ olóríire pátápátá ni o. Alálùbáríkà ìyá tó bá àwọn ọmọ alálùbáríkà lọ́pọ̀lọpọ̀ lórí. Ó dá ẹ jẹ́ kí n gbé sí yín létí o, kẹ́ lè mọ ẹni tí sọjọ́ bí. Ìyá wa náà ni ìyá alálùbáríkà ìyá olóríire, yín fújòwé yín mẹ́nu fún. Ìbàdí àrán ni mò ń perí lọ́wọ́lọ́wọ́ o. Arẹwà lóbìnrin ni mò ń ké tí ó yá bọ́ sí gbàgede kó máa jíjó ayọ̀ kó máa jíjó pẹ́. Special mother in Israel prophetess Olúwatóyìn Onafuye náà ni ó jàre. Aya special apostle pastor prophet Samuel Ìdòwú Onafuye náà ni mò ń perí o. Ẹ má mọ̀ bínú pé mo bá yín láyé, mo pè yín lórúkọ, orúkọ la fi ń pọba aládé o. Abeokuta tún ti yá o, gbogbo ọmọ Lísà bí ọmọ gbòǹgbò àkàlà pátápátá o. Àfẹ́lọ́ kó lóríire tí ń sọjọ́ bí lóde tòní. Lẹ́ o ọmọ Lísà bí ọmọ gbòǹgbò àkàlà, ọmọ eríjogún aláníyàn o. Ọmọ òṣìlẹ̀kùn palẹ̀kùn dé, ìwọ ni mò ń ké sí lọ́wọ́lọ́wọ́, ìwọ náà ni mò ń perí o jàre. Ṣé mọ̀ pé ẹ̀gbá méjì kan ò gbọ́dọ̀ jára wọn níyàn? Ó ṣe èèwọ̀. Bọ́kàn bá ní báyìí sí èkejì á sì máa ní bá wa. Ilé ọmọ Olúmọ, ọmọ ẹni dúdú òsì nílé, pupa tó ń bẹ nílé òun ọbẹ̀ ṣe. Ọba márùn-ún ní ń jẹ lóde Ẹ̀gbá Aláké, gbogbo wọn ní ń dádé o. Olúbàrà ọba ní Àgùrá, ọba ní Òṣìlẹ̀ ńkọ́, ọba ní í ṣe. Olówó Òdùrú ọba náà ni Ajífẹ́gbẹ́ṣeré mò ń ké sí o. Aláké Ẹ̀gbága ògbẹ́yìn ọba náà ni lóde Ẹ̀gbá Aláké. Ilé ọmọ ajógbẹ̀rú tí kì í jógbẹ̀kọ, nítorí pẹ́rú ní sí ní ẹ̀kọ́ kan kì í sí ìyàn. Okú ọdún okú ìyèdún Aseyi sàmọ́dún àtàmọ́dún tẹ̀mí. Ò ní fọmọ ṣiṣẹ́ ìránṣẹ́ o, ò ní fọkọ ṣiṣẹ́ ìránṣẹ́. Ò ní tẹ̀mí rẹ nù díṣẹ́ ìránṣẹ́ lágbára Ọlọ́run ọba. Aya wọn ní Imota yóò ọmọ aṣoko bí ẹ̀kẹ́. Pásítọ̀ Sámúẹ́lì ọkọ olóríire. Bàbá rere tó fẹ́ ìyá rere, mo mà kí yan ẹ kú ìtọ́jú aya yín. Ọmọ aṣoko bí ẹ̀kẹ́, ọmọ ayílù bàrà kó ìjẹun àárọ̀, ọmọ àtàrí ògbómi dúró. Àwọn ọmọ onígbọ̀kùn àìdé, ọmọ onígbọ̀kùn àjòjì ò gbọ́dọ̀ wọ̀. Àwọn ọmọ olówó sílẹ̀ ṣálẹ̀ náà ni mò ń perí o. Ìjẹ̀bú rèé ọmọ èrè níwà. À ń sọ kù ni a kì í sọ tán, torí bí n bá ní máa wí látòní dọ̀la, ilẹ̀ á sì sú, ilẹ̀ á sì mọ́. Ọláyẹmí o, ọmọ Elédùmarè lórúkọ tèmi. Lórúkọ gbogbo ọmọ ìyanu olópin ni mò ń sọ wípé happy birthday ìyá alálùbáríkà pátápátá o. Ọláyẹmí ló ti yá o, ká tún pàdé lọ́jọ́ mi, ọjọ́ re. Ìjẹ̀bú ni mí